وعندنا تسمعوني؟ ايه نعم دكتور. صار share يمكم؟ ايه دكتور. شو اسمك انت؟ صابرين. نعم؟ صابرين. صابرين، عافية صابرين. فالموضوع خلينا نكمل anal tumor عندنا اليوم، وعندنا incontinence of the anal canal or incontinence of defecation، وعندنا نواقص محاضرة مع portal hypertension وبعض الأسئلة. نكمل إن شاء الله اليوم آخر محاضرة معكم. نجي tumor of the anal canal. الحقيقة tumor of the anal canal is uncommon, it is rare. It is about 2% of all colorectal carcinoma. We can divide the neoplasm of the anal canal to two parts, affecting the anal margin and the part which affect the anal canal. يعني tumor distal to the dentate line يختلف ال tumor proximal for dentate line. يعني from everything, from the pathological point of view, from the lymphatic drainage, and from the behavior. عندنا أي أول نوع يسموها anal، طبعا التسميات ربما ما تشوفوها في كل الكتب الحقيقة، بس هاي التسميات العلمية الأساسية. احنا anal tumor ما نريد تعرفون كل شيء عنه، بس اكو نقاط معينة فقط لازم تعرفوها. هسه عمرها ما خلص نركز على نقاط معينة. The anal tumor neoplasia or intraepithelial neoplasia Bowen diseases. تعرفون Bowen disease وين اكو بعد؟ Bowen disease اكو بال skin وبال breast. هي Bowen disease يعني refer to squamous cell carcinoma in situ، يعني squamous cell carcinoma قبل ما يصير invasion to all layers in situ change of the squamous cell change يسموها Bowen diseases. هي أيضا carcinoma in situ and high grade squamous intraepithelial dysplasia. تعرفون أي tumor قبل ما يصير tumor يصير dysplasia، بعدين يصير neoplasia، بعدين carcinoma in situ او ثم invasion vessel carcinoma. بعدين هاي ال intraepithelial neoplasia become invasive squamous cell carcinoma. فالحالة نسميها من الناحية العلمية والباثولوجية squamous cell carcinoma هي epidermoid carcinoma، يعني it arises from the epidermis. ال clinical feature مال intraepithelial neoplasia appear as a plaque-like lesion and usually associated with infection with papilloma virus, HPV virus, type 16 و type 18, and it occurs in homosexual men. يعني بال homosexual يصير، واللي يحملون الفيروس 16 و 17 HPV virus يصير عندهم هذول skin plaque، بعدين يصير carcinoma. Nowadays الحقيقة اللي عنده HIV virus هم more common عندنا. فإذا ال main cause حقيقة هي related to the virus HP virus و HIV virus and occurs in homosexual. The treatment here is either to resect or ablation, يعني to remove this area, this tumor area. We can do either extensive resection with flap closure, نجيب flap ونسد المكان. Yeah. Sometimes the patient بالطبع recurrence occurs فيراد له follow up of the patient. إذا هي خلينا نقول هي precursors intraepithelial dysplasia، يبدي squamous dysplasia وبعدين يصير tumor related to the virus or in homosexual, and treatment مالتها by excision and follow the patient. نجي second common، هي هذا more common epidermoid carcinoma of the anus includes squamous cell carcinoma. يعني epidermoid يعني it arises from the epidermis, either squamous cell carcinoma or collagenic carcinoma or transitional carcinoma or basaloid carcinoma or basal cell carcinoma. هاي كلها نجمعها بكلمة واحدة، epidermoid carcinoma. ال clinical feature similar، يعني كلها similar to slow growing tumor، usually present as anal or perianal mass. pain and bleeding may be present. إذا بال epidermoid carcinoma أحيانا يصير pain، يعني mass، painful mass or bleeding، زين، بال anal area. ال pathology ماله could be squamous cell carcinoma or basal cell carcinoma or cologenic carcinoma or transitional cell carcinoma. It arises from the epidermoid. And treatment depends on the site, types and extension. يعني وين المكان ماله، types of the tumor or extension. ال tumor اللي موجود بال anal margin can be treated similar to squamous cell carcinoma of the skin، يعني excision. While local excision and follow-up of the patient، we must preserve the sphincter. إذا tumor limited to the area، ما بي extension، we can do local excision. ال epidermoid carcinoma course in the anal canal، يعني فوق مو بال skin، or invading sphincter cannot be excised locally، يعني صعبة ال excision مالها لأنه sphincter of the anal canal موجود. فهاي أهم شيء لازم بس تعرفوها، first line of therapy هي chemo radiation. بال anal canal tumor هي أهم شيء نبدي بال chemo radiation، chemotherapy and radiotherapy، combination of both يسموه chemo radiation. More than 80% of the cases الحقيقة respond to this management، يعني cured. تعرفون ال cure يعني 5 year survival more than 90%. We examine the patient after 4 to 6 weeks. If يعني ننطي chemo radiation، كمل chemo radiation، we follow the patient for 4 6 weeks and we observe the patient. If there's a tumor, remaining tumor, now we must do abdominal perineal resection. شنو abdominal perineal resection؟ منو يعرف؟ ال CA of the rectum، lower part of the rectum نعملها. طلاب وياي؟ نعم دكتور. شنو abdominal perineal resection؟ أخذتوا محاضرات مال CA of the rectum؟ تسمعون؟ نعم دكتور، وياك. ايه، شنو abdominal perineal resection؟ هاي لازم تعرفوها، يعني مو just for to take idea. احنا CA of the rectum، we have anterior resection and we have abdominal perineal resection. Depends on the site of the tumor. إذا tumor of the rectums بال upper third at middle third، we do anterior resection. The tumor of the rectum بال lower third، here we do abdominal resection. Abdominal perineal resection means we remove the rectum and anal canal and we do terminal colostomy. Clear? لأنه إذا بال lower third، we cannot do end-to-end anastomosis. يعني tumor safe site لازم أكو، يعني to resect safe site، distal or proximal. إذا tumor موجود مثلا خلينا نقول بال middle part of the rectum، تعرفون شلون ال rectum نقسمها upper، middle and third part or lower part، upper، middle، lower or part of the rectum. دائما ال rectum نقسمه 3 parts، تعرفون شلون نقسمها؟ طلاب؟ صابرين؟ بلى دكتور، معاك. إيه. شلون نقسم ال rectum upper و middle و third part؟ Anatomically. نعم. هي anatomically مقسومة upper و lower و middle، وكل part عنده lymphatic drainage و جيد، بس شلون نقسمها؟ يعني نقيس بالسنتيمتر، مثلا نقول 5 upper وثاني 5، الشكل نقسمها؟ ما عندي معلومة. عافية، جيد جدا، جواب جيد. منو عنده معلومة؟ زين، بس انتبهوا لي، الحقيقة مثلا ال sigmoid ها بيها mesentery، مو؟ It is intramesenteric organ sigmoid. لما نجي على rectum، ال mesentery بال upper part only anterior and lateral part of the rectum، يعني ال mesentery موجود anteriorly. ال mesentery مثل الغطاء، خلينا نقول مثل الغطاء او مثل العبايه تغطي ال rectum، وبعدين تتصل بال lymphatic، بال blood vessel bases او بال mesenteric bases. فال sigmoid كلها intramesenteric، يعني intra بيها layer مال mesentery. لما نجي على ال rectum، ال posterior part adherent to the sacrum، بال upper part anteriorly و laterally موجود mesentery، هذا سميها upper part or upper third of the rectum. بال middle rectum only mesentery present anteriorly، laterally ما موجود، يعني ينتهي laterally، يبقى بس anteriorly ينزل لي جوا. بال lower third extra peritoneal، يعني كل ال rectum outside of the rectum، يعني ينتهي ال peritoneum بال lower part of the middle third، يصعد لي فوق مثل pouch، Douglas pouch نسميها هاي المكان. فاذا ال distal third هي extra peritoneal، ال middle third peritoneum بس موجود anteriorly، ال upper part موجود anteriorly and laterally. فهنا اذا صار مفهوم، يعني هي ال peritoneum، ال extent of the peritoneum يقرر part of the rectum. بال upper and middle rectum اذا كنت tumor نعمل له resection with the sigmoid، نعمل end to end anastomosis. العمليه نسميها anterior resection، هاي ما احفظوها، هاي anterior resection. بينما اذا العمليه مثلا بال sigmoid tumor نعمل sigmoidectomy، واذا بال left side نعمل نقول left hemicolectomy، بال right side نقول right hemicolectomy. بس بال rectum العمليه اسمها anterior resection بال upper and middle third end to end anastomosis. بال lower part صعبه end to end anastomosis، لازم اكو safe part of the rectum، يعني اقل شيء من ال tumor، من جوا ال tumor من 2 الى 5 سنتيمترات. فلما نشيل فر 2 3 سنتيمترات جوا ال tumor is very difficult بال lower part، ولهذا we must remove the anal canal وليد، فنشيل ال rectum كله و anal canal. فهاي العمليه abdominoperineal resection. ايش معنى abdominoperineal؟ يعني الجراح يشتغل من ال abdomen، يفتح من ال abdomen ويشتغل بال perineal area من برا، من الخارج، يسمى abdominoperineal resection of the rectum، ونعمل terminal colostomy، يبقى colostomy طول عمره. فاذا بال epidermoid carcinoma اعطينا له radiation وصار recurrence after radiation، patient might be need abdominal perineal، لازم we must remove the anal canal, okay, like the operation for lower third of the rectum. So you understand the site of the tumor وال يعني تقسيم ال rectum upper و middle و lower third. طبعا metastasis to the inguinal lymph node عادة تصير. Sometimes we might need to remove the lymph node at the inguinal area، يسموها radical groin resection. Groin resection. هاي مثلا lymphatic، لما نشيل lymphatic مال any organ، ال tumor مال thyroid نسميها cervical neck dissection، يعني نسميها مثلا بالميلانوما مال lower limbs نشيل لازم groin lymph node، يسموه radical groin dissection. هاي tumor مال anal canal او مال anus، هذا ال lines صار مثل fissure tumor. Other types، ال basal cell carcinoma. اذا تكلمنا على squamous cell carcinoma و basal cell carcinoma، مثل ما موجود بال skin. تعرفون احنا اكثر شيء عندنا squamous cell carcinoma وعندنا basal cell carcinoma يصير بال face اكثر شيء. تعرفون ال basal cell carcinoma ما عنده lymphatic metastasis، عادة كلش قليل يصير، ال tumor excision need و locally extension عنده، بينما ال squamous cell carcinoma more invasive، lymph node metastasis، distal metastasis فيها. فإذا basal cell carcinoma تقريبا مثل face أو مثل أي مكان بال skin، local excision، وإذا صار recurrence، patient need radiation or chemotherapy. نجي adenocarcinoma. ايش معنى adenocarcinoma؟ اذا هاي ال epidermoid carcinoma يعني arise from the skin. لما نقول adenocarcinoma، arise from the mucous membrane or from the glands of the mucous membrane، adenocarcinoma. يعني adenocarcinoma وين موجود؟ مثل موجود بال colon، موجود بال breast، موجود بال stomach، لانه ال tissue مالته يختلف، يعني columnar epithelium، بينما squamous cell carcinoma arise from the surface، squamous epithelium يختلف. فإذا adenocarcinoma، it of course also it arises from the anal gland. It might arise from the mucosa of the anal canal، upper part of the anal canal. فال adenocarcinoma ال treatment مالته يختلف، patient need radical abdominoperineal resection، بعدين chemotherapy او radiation وياها. يعني ال adenocarcinoma usually need more surgical treatment anywhere. اكو Paget disease هم يصير بال perineal area، مثل Paget diseases of the breast. الحقيقه patient need local excision. Melanoma، سامع melanoma؟ Melanoma وين يصير اكثر شيء؟ تعرفون melanoma؟ Melanoma، it arises from the melanocyte. وين موجود ال melanocyte؟ طلاب، شو ما وياي اليوم؟ غايبين، شو بس 33 واحد حضور، 34، 30. وين يصير الميلانوما أكثر شيء؟ طلاب صف ثالث، ما أخذتم محاضرة على ميلانوما؟ هي melanoma is a tumor arise from the melanocyte اللي موجود هي بال dermis مال ال skin عادة، فأكثر شيء بال skin يصير. اكو مول مثلا بالجسم، هذا المول يتحول الى ميلانوما، يعني malignant melanoma. ال mole موجود، ماكو واحد من عندنا ما عنده مول بالجسم. اشنو مول؟ طلاب؟ شامة. شام، عافية. شو اسمك انت؟ زبيدة. عافية زبيدة. فإذا شامة، ممكن هذا الشامة يتحول إلى carcinoma. تعرفون علامات التحول لل carcinoma of the melanoma of this mole؟ يعني هو يبدي زيادة بعدد الخلايا. Okay، nice. Uncontrolled. Yes. Uncontrolled. شلون نعرف صار malignant؟ يعني ماكو واحد ما عنده شامة، عنده شامات بجسمه دائما موجود. شنو ال sign مال malignancy؟ يعني كل واحد لازم يعرف هذا، يتابع نفسه، يتابع الآخرين إذا عنده شامة. يتغير اللون، الحجم. إذا color بيها change، very nice. إذا ال outline مال الشامة عادة سموث، إذا صار irregular، إذا ال size increase، إذا صار بي itching، إذا صار بي bleeding، هاي ال sign of the malignancy for mole anywhere. لما increase in size، change in color، irregular outline يصير، bleeding، itching، then هذول كلها sign of the malignancy. بالحالة لازم نعمل excision، وال melanoma by excision مالها عادة المول شلون excision؟ أقل شيء خلوها بالكم، هاي أشياء مهمة عرفوها، نصف سنتيمتر. تقريبا نشيلها. بالطبع هي types موجوده، grading بيها، يعني grade، فنشيلها نص سنتيمتر around and to send to the histopathology، ونطلب من ال histopathologist باسرع وقت يعطينا النتيجه، بحيث من تجي النتيجة accordingly طلع malignancy، we do more wide excision لازم. fine، فإذا هاي الميلانوما موجود بال anal area. إذا ال tumor مال anal canal إما epidermoid arise from the dermis or epidermis or adenocarcinoma. ال epidermoid عندنا pre-malignant intraepithelial dysplasia، عندنا squamous cell carcinoma، عندنا basal cell carcinoma، وعندنا من ال columnar epithelium adenocarcinoma، وممكن يصير عندنا melanoma بال area. حتى melanoma could be occurs in the bowel. سامعين melanoma بال bowel؟ حتى بال bowel احتمال يكون melanocyte بال bowel، أم يصير melanoma بال bowel. As a general treatments of the epidermoid carcinoma، يعني tumor arise from the epidermis، هي chemo radiation، يعني chemotherapy radiation. If not respond، most of them respond، 80% not respond، need surgery. ال adenocarcinoma، principle of the management مالته abdominoperineal resection، يعني we remove the anal canal كله with the rectum ونعمل terminal colostomy. Any question for tumor of the anal canal? زين، نبدي على موضوع آخر، fecal incontinence. يعني هي fecal incontinence means inability to control bowel motion، even inability to control gas out of the anal canal. The patient might have leak from the rectum or there is soiling of the area or even fecal material passes outside without control. إذا هاي fecal incontinence is a common condition. More than 6 million American have fecal incontinence. احنا بالعراق يعني كالعادة معنا إحصائيات. It is a common disease. It affects all age, children as well as adults, but more common in older people. الكبار أكو أكثر، and more in female than male. إذا هاي fecal incontinence، inability to control bowels, either gas passage or feces or soiling of the area, etc. And it's more common, it's common diseases, more in older people and more in female than male. ال continence، يعني how we control to the bowel motion، it require adequate rectal compliance to accommodate the fecal bolus. ايش معنى هاي الجملة؟ منو اشرح لي هاي الجملة؟ طلاب. مصطفى صالح، مصطفى، ايش معنى هاي الجملة؟ ما موجود مصطفى؟ منار، منار عباس. هالة. أسماء. بلال. شنو ما موجودين؟ يعني بس تفتحون هذا ما حد جاوب. شو ما حد جاوب؟ ايش معنى هاي الجملة؟ Rectal wall compliance to accommodate the fecal bolus. يعني ال rectum له قابلية تتمدد وتحتوي على feces. المرضى اللي عندهم مثلا radiation ماخذين قبل او inflammatory bowel disease، ال wall مال rectum fibrosis ما بيها قابلية تمدد حتى مثلا حتى يسع fecal material. فاذا هاي اهم شيء rectal compliance، لازم المريض الشخص عنده puborectalis muscle عنده لازم، okay، sling like. Internal anal sphincter is very important، هي active at rest، يعني control the resting pressure. External sphincter has voluntary. ال hemorrhoid cushion، هاي كلنا hemorrhoid cushion، حكينا hemorrhoid cushion هي mucous membrane around the blood vessels، زي مثل cushion يسد الفتحة مال anal canal. هذول important things for the control for continence. What are the causes of incontinence? أول شيء injury of the anal sphincter، خاصة بال female during vaginal delivery or by forceps delivery. أشنو forceps delivery or episiotomy. سامعين السحب بالولادة؟ هذا forceps، يدخل forceps كبير لأنه يسحب الطفل. But this might be injured. بالملقط؟ ها؟ يعني بالملقط. بالملقط سحب. Forceps delivery or episiotomy. External part of vagina يعمل بها incision opening، احتمال هذا يتمدد يوصل لل sphincter of the anal canal فيعمل injury. فإذا بال vaginal delivery يصير، بال forceps delivery or بال episiotomy. Surgical trauma احتمال بال fistula or hemorrhoid، management of the hemorrhoid and fistula احتمال أن يصير. Neurogenic هذا إذا injury to the anal sphincter أهم سبب بالدليفري يصير، و post operative after surgery for hemorrhoid or fistula in ano high types. Second cause neurogenic، سبب بالعصب pudendal or sacral nerve injury. هاي امتى يصير؟ When we have diabetes, autonomic neuropathy, بال stroke، هذول اللي يصير عندهم stroke يعني CVA، يعني جلطة بالدماغ stroke، و multiple sclerosis. Multiple sclerosis you know or you don't know، هي affect the motor neuron of the brain or central nervous system. Multiple sclerosis disease or central nervous system يجيب ال pathology اخذتوها. فإذا second cause هي neurogenic causes. Third cause loss of the storage capacity of the rectum اللي تكلمنا عن capacity، هذا post radiation or post inflammatory bowel diseases after Crohn, ulcerative colitis or radiation. لما يصير abnormality of the pelvic floor، لما اكو patient عنده rectal prolapse or rectocele بال female اكثر شيء هذولي، ف ال diaphragm of the pelvic floor او pelvic floor او diaphragmatic or pelvic diaphragm ينزل لجوا، هاي هم يعمل incontinence. Chronic diarrhea even هم يعمل incontinence. إذا ال main cause هي injury of the sphincter بال labor بال surgery، هذا the main cause، or neurogenic causes or بال storage capacity or associated with other diseases بال rectal prolapse or rectocele or diarrhea. How we diagnosis? Diagnose ما سهل الحقيقة، history، جينا المريض عنده history and physical examination to relax sphincter. عادة واحد لما يعمل PR examination شوف sphincter كلش قوي احيانا مال anal canal او pressure، بينما دوري كلش relaxed sphincter. ايش عندي history واضح. نعمل procto and sigmoidoscope to see any disease or pathological area. Internal ultrasound، هاي مهمة جديدة. ايش internal ultrasound؟ يعني per rectal. عافية، per rectal. ال probe مال ultrasound، اكيد يعني شايفين ultrasound او اكو probe، ماذا يخلي ال probe على ال abdomen ويعمل يشوف الصورة. بين اكو probe يدخلها بال rectum ويشوفها، اذا اكو cut injury of the rectum of the anal sphincter يبين. بس ال internal ultrasound عنده بعد other application عندنا، تعرفون ولا لا؟ قولي. Transvaginal ultrasound. Transvaginal، وبعد؟ Urethral هم اكو. Rectal اكو، بعد؟ من ال urethra. حتى بال stomach، بال duodenum، دخلها نشوف ال extent of the tumor of the pancreas او extent of the tumor of the stomach، colon، يعني for staging process. نزل ال probe بال endoscope نشوف ال extent of the tumor، فكلش مفيد الحقيقه. زين، اذا internal ultrasound. Manometry، اشنو manometry؟ عندنا manometry نعمل، طبعا ما موجودة يمنا، موجود بالمراكز، مركز جهاز الهضمي ببغداد او مراكز المختصة موجود manometry، وعندنا هنا electromyography، وعندنا defecography. يعني ثلاث اشياء موجودة بغداد بالمركز مال الجهاز او اي مركز مال الجهاز الهضمي، المفروض هاي الاشياء موجوده. ال manometry هي الحقيقة شوف ال anorectal muscle function in real times in three dimension. يعني we have two sphincter. The coordination of this muscle هي مسؤولة عن ال continence، فهي تكنيك نشوف ال function of the anorectal muscle وناخذ صورة يبين واضح. بينما ال EMG of the anal sphincter مثل ال EMG اللي نعملها على median nerve او اي nerve، peripheral nerve. تعرفون مثلا عندنا carpal tunnel syndrome، سامعين به او ما سامعين به؟ ال median nerve لما يفوت بال carpal tunnel of the wrist احيانا يصير pressure to it، فيصير pain بال hand. فقبل العمليه او يعني times of investigation نعمل EMI، electromyography يسمى، نشوف ال nerve supply مع ال nerve supply مع ال muscle يبين. عادة هو يخلي فرد مانومتر، فرد needle، و ask the patient to push and squeeze، ويقرا ال pressure على جهاز خاص، شوف يصير contraction completely ولا ما يصير. اذا ما يصير contraction معناه nerve injury عنده. يعني هذا كله خلينا نقول ياخذوا فكره عندنا، ما انتم ما مسؤولين عن فرد فكره. يعني EMG of the sphincter muscle، شوف ال sphincter muscle يجي له nerve supply ام لا. هاي موجوده بال peripheral عاده نعملها، وهنا بالزين EMG. وال defecography هي عندنا هي radiological imaging the mechanism of the defecation. يعني المريض مثلا شلون مثلا ناخذ له صوره barium swallowing، تشوف ال esophagus راسا، فال patient يعمل defecation، بال defecation at during defecation ناخذ له X-ray. فهي صوره مال ال defecography. اذا to diagnosis، هي مو هي diagnosis بس شو see the extent and the types and the cause of the incontinence by this method. قلنا أول شيء ال history، ثاني شيء endoscope ممكن نستعمل أو proctoscope أو rhinoscope، ال endoscopic ultrasound يفيدنا، بعدين defecography، EMG and manometry، هذول كلها. After this we can reach to diagnosis، مثلا defect بال nerve or defect بال muscle or other pathology، and accordingly we can manage the incontinence. What are the treatments of the incontinence? دائما احنا نبدي conservative قبل ما نبدي الجراحه. In mild cases اكو constipating agent and dietary manipulation to take in the stool outside. Yeah. ننطي avoid caffeine, cured or smoked meat, sausage, we avoid this eating material, this food material. ونعطي patient constipating agent. We ask patient or learn the patient to do anal sphincter or pelvic floor exercise. يعني حاول مثل أي exercise، مع الوقت ممكن يرجع ال muscle contraction even إذا nerve supply كلش قليل مع الوقت، مثل physiotherapy of the hand or physiotherapy of lower limbs، نفس الشيء. Evacuating the bowel completely at morning by glycerin suppository. قبل ما يطلع العمل المريض يعني ينظف ال rectum مالته ويطلع العمل. فإذا هاي ال conservative treatment: constipating agent و dietary manipulation. يعني ايش بنقصد dietary manipulation؟ اللي يعمل thick stool. We avoid the caffeine and meat, exercise and evacuation of the bowel before going outside at morning. ما فات surgery. أول surgery repair of sphincter, injury of the sphincter. يعني حقيقة هي عملية صعبة. إذا صار عنده injury نعملها عادة، أنا كنت عملته كثير الحقيقة، بس هي عملية صعبة، وال result مالتها طلع ال sphincter، شوف ال injury area and we suture the sphincter. Rectopexy in case of the prolapse. إذا عندنا prolapse نعمل rectopexy. إيش معنى rectopexy؟ العلاج مال rectal prolapse شنو إذا complete prolapse؟ أخذتوا محاضرة عليها إلا ما أخذتوا؟ أكيد أخذتوا بال prolapse of the rectum. دكتور، هي تثبيت ال rectum. عافية، ثبت ال rectum اللي فوق على ال sacrum، rectopexy. فإذا عندنا injury مال sphincter نخيطها، خاصة external sphincter. إذا المريض عنده prolapse of the rectum نعمل له rectopexy. اكو عمليات جديدة دخلت، graciloplasty. تعرفون gracilis muscle؟ أكيد تعرفوها. ايش يسموها gracilis muscle؟ منو يعرف اللي هو تسمية باللغة العربية gracilis muscle؟ بالتشريح ما علموكم عليه؟ اشنو origin، من وين يطلع origin ماله، وين يصل gracilis muscle؟ ال gracilis muscle من ال pelvis ينزل من ال pubic bone من جوا، ينزل يعني يعبر two joint، hip joint and knee joint، إلى tibia، فال long muscle عادة، ويسموها عضلة الخياط، gracilis muscle. We take this muscle عادة band like، يعني طوله شيء طويل وهذا مثل المسطرة. We take it and do it، يعني we take it مثل transplantation and put it around the anal canal and can be stimulated electrically by pacemaker. تخلى بيها pacemaker. Graciloplasty يعني ناخذ gracilis muscle و transport it around the anal canal. طريقة جديدة artificial anal sphincter، تخلي artificial anal sphincter لأنه هذا بيها فرد cuff inflated elastic زي ممكن و inflated by the air. لما نعمل له deflation fecal material go out، وإذا نعمل له inflation we control for defecation. فإذا artificial anal sphincter. وإذا أحيانا كل هاي ما يفيد نعمل colostomy، يعني المريض خلص نعمل له colostomy bag. فإذا هاي treatments of the incontinence, conservatives and surgical treatments. Any question for incontinence? طلاب، عندكم سؤال؟ افتهمتوها يعني؟ ما اتصور. زين، any question for anal surgery عندكم هسه؟ سواء hemorrhoid or fissure or زين، أنا أسألكم، تسمعوني؟ إذا جانا مريض عنده pain during defecation with fresh blood، قبل ال examination، what is the provisional diagnosis؟ تسمعوني؟ دكتور، ممكن يكون anal fissure أو hemorrhoid. زين، عافية، أي واحد نخليها number 1؟ fissure. يا عافية صابرين، خليه fissure لأنه anal pain bleeding goes with fissure. إذا painless bleeding، fresh painless bleeding goes with hemorrhoid. زين، nice. السؤال كلش مهم، أريد تركزون عليه، يعني يفيدكم بحياتكم العملية، والغلطة بهذا دائما الحقيقة. زين، المريض هو يتحمل. جاكم مريض عنده for 2 weeks عنده bloody diarrhea، واضح؟ bloody diarrhea for 2 weeks، بناخذ medical treatments، no treatment، no benefit. احنا اخذ medical treatments for bloody diarrhea for 2 weeks. What are the second step we do for this patient؟ جواب كلمة واحدة أريد، مو أكثر. فهمت السؤال؟ طبعا يجي مرضى كثير بهالصورة ويبقى 6 شهور، سنة، لا ما يطول سنة الحقيقة، ما حد يعمل الشيء اللي مناسب له. زين، هسه سؤال خلينا نقول سهل أكثر. bloody diarrhea for 2 weeks، what are the possible causes؟ خلوا لي الأسباب مالها. dysentery، بكتيريا. dysentery، بكتيريا، fine. بعد؟ يعني upper و lower GIT bleeding. هي ك upper bleeding صح، بس احنا خلينا ال causes. عافية زبيدة، احكي بعد. Dysentery. مع pain إلا بدون pain؟ يعني ما ب pain، هو عنده diarrhea، bloody diarrhea. يعني نعمل culture. يعني إذا بدون pain، culture of stool، يجوز يعني dysentery أو احنا خلنا dysentery، اخذناها dysentery، okay fine. خلنا بكتيريا، okay fine. بعد اسباب اخرى نفكر فيها؟ ممكن ulcerative colitis، مو ممكن؟ كرون. ممكن كرون، عافية. وممكن أهم من هذول كلهم؟ inflammatory bowel disease هم يسوي؟ Yeah، inflammatory bowel disease، يعني مين كرون ومين ulcerative colitis. بعد؟ ممكن tumor. عافية، ممكن tumor، tumor of the rectum، lower part of the rectum. دائما lower part of the rectum it presented as bloody diarrhea. ليش دا يصير بال rectum، بال rectal tumor بال lower part؟ اللي جاوبني هذا كان افتهم كل المحاضرات. ليش ما يصير مثلا ممكن يصير فوق بقى، يصير constipation، عمل له bowel motion تغير، بس دائما lower part tumor of the rectum، patient عنده diarrhea ويصير ويا blood. ليش يصير diarrhea؟ دكتور، ممكن يمكن أثر على ال sphincter، internal sphincter. يعني خلينا نقول محاولة جيدة، بعد فكري أكثر. صاير metastasis على ال nerve. فكري أكثر. نعم، أنا يعني أهم شيء تفكرين. very nice. ال tumor بال lower rectum like feces، ال feces من يصل ال lower part of the rectum يعمل stimulation or defecation. فلما موجود mass بال rectum هاي دائما يعمل stimulation for defecation، ولهذا يصير عنده diarrhea، okay؟ فيصير عنده diarrhea، بالطبع ال tumor فيها blood، ف bloody diarrhea. فدول يصير عندهم bloody diarrhea، يجون اسبوعين ثلاثه يكون اخذوا مع ال dysentery، مع البكتيريا، مع الكذا، زين. What do for this patient؟ لما جانا واحد عنده bloody diarrhea قلنا وكنا اخذ علاجات كلها medical management، خلينا نقول for diarrhea، for ulcerative colitis، وما فاد، ايش نعمل له؟ Proctoscope أو sigmoid. عافية، sigmoidoscope نعمل له رأسا، sigmoidoscope نلزم نشوفه. Sigmoidoscope إذا tumor يبين، إذا ulcerative colitis يبين، إذا Crohn's يبين، وإلى آخره، حتى إذا amoebic dysentery هم يبين، كلها يبين. فإذا any patient خلوها بحياتكم العملية، يجيكم أسبوعين أو أكثر من أسبوعين عنده diarrhea، لازم you must do for him sigmoidoscope. Fine. Any question more? زين، سؤال آخر عملناه لذاك اليوم، صار عندي بصراحة، عملت anal surgery وبالليل خابرك المريضة وقاربه and he said to you he cannot urinate. You go to the urination, he cannot urinate. What is the cause and how we manage it? يعني صار ligation of ureter. ال cause is due to the pain، دكتور. نعم. Due to the pain. Very nice. Due to pain، ال pain ايش يعمل؟ Avoid urination. يعمل contraction of the sphincter، يعني pain يعمل contraction of the urethral sphincter and the patient cannot pass urine. يعني one of the complication of the anal surgery هي retention of the urine. فايش نعمل لها بالحالة؟ نعمل لها catheter إلا نعمل لها غير شيء؟ Retention of the urine نعمل لها catheter. دكتور، ما بالبداية catheter، ما بالبداية ممكن نعطي له analgesia ك pain killer وبعدين عافية. The first line هي pain killer or strong pain killer، then he pass urine very easily. فهذول due to pain، ف pain killer رأسا المريض مثلا أحيانا ننطي على الموجود بالأسواق، أحيانا حتى يعني فولتارين يفيد، فرأسا يصير relaxation of the muscle and he pass urine. زين، شو هذا أسألكم على biliary system. معناها النقاط المهمة خلينا نقول. Common sense، يعني دائما انتم تنمون ال common sense مالتكم. هي العلم ممكن اي واحد يقراها ويتعلمها، بس تنمية ال common sense مهمة. جانا مريض عنده fever وعنده hypochondrial pain وعنده jaundice. جينا احيانا العيادات ما pain، عنده pain، شوف اشوف العين ما بيها jaundice والحرارة ماله fever. What could be the cause? دكتور، هاي سهلة هذه، ما Charcot triad. عافية، يعني تخلون Charcot triad، بس Charcot triad خلوا بالكم، يعني ال pain ماله مو continuous، بيها شوي interrupted. يعني ممكن hepatitis يجينا هم عنده pain، ها، هم عنده fever، viral hepatitis هم pain هم fever عندهم jaundice، بس بال Charcot يصير intermittent، بينما بال hepatitis مو intermittent. فيصير intermittent، عنده biliary colics، عنده fever و jaundice. Very nice. Then how we manage this case? جانا Charcot triad و اشياء نعالجه. لما نقول management يعني يختلف عن ال treatment، خلوها بالكم. يعني treatment هي giving drug او surgery، هاي الاشياء، اما management التعامل ويا المريض من ضمن ال treatment. اول شيء نعمل له خلينا نقول biochemical test، شوف البايروبين ماله direct، indirect، obstructive. اذا طلع مثلا indirect بمعنى مو due to obstruction، احتمال hepatitis. طلع اذا direct وال alkaline phosphatase عالي، اذا اكو obstruction، نعمل ultrasound. Ultrasound هم يفيدنا، احتمال نعمل له MRCP. زين، after that we diagnose، طلع stone the common bile ducts، نعمل له ERCP. شنو ERCP؟ ERCP نسيتوها؟ E endoscopic. Endoscopic retrograde. Retrograde، ايه، كملي. Cholangiopancreaticography. Very nice. اذا نعمل ERCP، بال ERCP نشيل ال stone ده Dormia basket ونقطع ال sphincter وابدا وداي و everything will be finished. وبعدين نعمل cholecystectomy، لا تنسوها. ليش تعمل cholecystectomy بعدين؟ لانه احتمال stone كان جاي من ال gall bladder، احتمال stone لا خام يجي، فنشيل ال gall bladder حتى نتخلص من ال source مال ال stone. Fine، زين، هذا فر guideline الحقيقه. يعني هسه كل treatments اللي هو guideline يخلوها guideline، مثلا فشيء اتفاق عده سنترات متقدمه يخلون. لما يجينا احيانا المريض acute colonic bleeding، يعني يجينا patient عنده acute bleeding، ايش نعمل له؟ جانا بالعنايه المركزه، يعطيكم هاي المعلومات. بعدين تقريبا احنا خلصنا، بس ظل عندنا portal hypertension، 2 slide، 3 slide، اشوف لكم اياه، بس اعطيكم فكره بها. جانا مريض بالطوارئ عنده. يعني لما يجينا مريض بالطوارئ يختلف المريض يجي للاستشاريه او للعياده. ابو الطوارئ عادة acute، صار عنده شيء جديد بالطوارئ، emergency، عنده bleeding في ال rectum. even هذا ال blood احيانا يجي fresh blood، مو شرط يعني. ف what we will do for this patient؟ اول شيء نعمل له resuscitation مع ال volume resuscitation، يعني هو lost blood fluid، فنعطي blood، نعطي fluid، واذا احتاج blood transfusion نعطيه. هذا اهم شيء. بعدين نخلي له NG tube، يعني nasogastric tube. زين، يعني ايش يقصد NG tube aspirate negative؟ يعني اذا طلع blood بال NG tube، احيانا عنده bleed، يعني عنده bleeding from the stomach or from duodenum، نعمل له gastroduodenos، يعني endoscope، and we can treat by endoscope or even by surgery. فإذا أول شيء خلي له NG tube، إذا طلع blood بال NG tube، يعني أحيانا ما يطلع fresh blood، ربما يطلع altered blood، بمعنى اكو severe bleeding بال stomach، بال duodenum. زين، and we treat accordingly. اما طلع، عملنا NG tube ما طلع blood، يعني mainly مو 100%، we exclude the bleeding from the stomach and duodenum. اللهم احيانا minor bleeding could be ينزل لجوا فرد مره، بس بال severe bleeding، لما يصير severe bleeding of the colon، لازم ال blood يرجع لل stomach، ولما نعمل NG، نخلي NG، لازم يطلع blood. فاذا ما طلع blood، يعني mainly this acute severe bleeding not from the stomach and duodenum. خلي صفحة stomach و duodenum، خلينا بصفحة. إذا نجي السبب، نزل جوا. أول شيء نعمل proctoscope، لأن proctoscope العملية سهلة، بالعيادة نقدر نعملها، ما نحتاج specialist. أي طبيب أي مقيم حتى يعمل، يقدر يعمل proctoscope. فنعمل proctoscope. بال proctoscope بين إذا hemorrhoid، إذا fissure، إذا bleeding from the anal area، tumor، كلها ال area يبين. زين، عندنا ثلاث خطوط بعدين. طبعا مو معنى انتم تحفظون هذا الجدول، بس هاي معلومه، يعني هذا المعلومة عادة guideline لل management بالنسبة لكم بهالمرحله، اريدكم بس تفكرون بها، يعني فقط لا اكثر، تحفظوها او تدركوها يعني كمعلومه. severe bleeding from the proctoscope احتمال from the mesenteric blood vessels، يعني مثلا angiodysplasia يسموها، فرد disease موجود يعمل severe bleeding. هذا شو نعمله؟ نعمل arteriography، mesenteric arteriography، يعني angiography، تلوين الشرايين مال mesentery، فيبين عادة شو نفوت بها، مثل ال angio مال heart، من ال femoral artery يطلع على اورتا و inject the contrast، يبين contrast pass through the superior mesenteric، inferior mesenteric، ويبين ال bleeder وين طلع. اذا we can diagnose the bleeding from the rectum by the mesenteric arteriography. فاذا ال cause مال ال artery ممكن نستعمل vasopressin or emboli، emboli موجود حاليا، or نعمل endoscope والى اخره. احيانا حتى نحتاج segmental resection ما يفيد، احيانا even we do total colectomy لانه severe bleeding from all of the colon. فاذا هاي بحالة، لان هذا يعمل severe bleeding. اذا moderate bleeding، عندنا moderate bleeding كمية، فممكن نعمل urgent colonoscope and we can diagnose بال colonoscope، نعمل diagnosis and we treat accordingly. احيانا اكو طريقه سامعين radiation، radioactive material، ثم scintigraphy. ايش معناها؟ We inject radioactive material for blood. هذا يجي على ال RBC وناخذ صوره، يبين وين ال bleeder، يعني مثل contrast study by radio isotope material. اكو تكنيشيوم، اكو عده مواد نستعملها، مثل مع ال thyroid. شو ال thyroid نستعمل عاده؟ اخذت انتم محاضرات بال thyroid injection، ونجمع بال thyroid وناخذ صوره لل thyroid يبين. هاي نفس الشيء على ال RBC يجي. هاي المادة ما يجي على thyroid cells، بس يجي على RBC. زين، وناخذ الصورة يبين. And accordingly نعرف السبب، we can diagnose. أما إذا شوية bleeding قليل، we can do elective colonoscope and we can diagnose this. إذا outline مال any severe bleeding of the rectum: first of all, we exclude the bleeding from the stomach and duodenum by doing NG tube. خلي NG tube يبين. بعدين إذا negatives, most probably bleeding from the lower down. نعم، إذا كلش severe نعمل arteriography or angiography. إذا وسط ممكن نعمل urgent colostomy، ممكن نعمل radioisotope study. إذا قليل elective colonoscope. Okay. Any question? أي سؤال عندكم ولا ما عندكم سؤال؟ هاي مع ال portal hypertension. وين وصلنا بال portal hypertension، تذكرون؟ طلاب ويايا؟ طلاب، وين مسؤول ال group؟ يا دكتور نسمعك. منو؟ مصطفى؟ دكتور مصطفى اعتقد كان موجود بس يمكن فصل عنده. فصل عنده. شو اسمك انت؟ انت شو اسمك؟ مصطفى صالح. انت مصطفى صالح. عمل لي screenshot على اسماء وبعدين تاخذها للفرع. انا كان عملتوها، بس انا اريد يعني خلينا نقول كلكم تتحملون المسؤوليه وتتعلمون اهم شيء الصدق والنزاهه، يعني هذا اهم شيء، اهم من العلم حتى. زين، توصلها خوش؟ زين تمام. إيه. Okay، احنا وصلنا لل ascites، تذكرون مو؟ اشنو ascites؟ Free fluid in the abdomen. Fluid in the peritoneal cavity. Very nice. زين، تعرف أنواع ال ascites؟ As a general؟ دكتور، exudate و transudate لو غير؟ عافية، exudate و transudate. ايش معنى exudate؟ ايش معنى transudate؟ دكتور، حسب تركيز البروتين، بس بصراحة نسيت. هذا for diagnosis، خلينا نقول حسب هذا، بس احنا. ايش معناها transudate؟ ايش معناها exudate؟ يعني if you understand this word تتعلم كل شيء، مو حفظ درخ وحافظ ودرخ وتنساها. ال exudate يعني خلينا نقول مثل hydrostatic pressure، يضخ fluid من ال capillary outside. Transudation نضوح، نضح، transudate، فيصير transudate ال fluid from the blood vessels to the peritoneal cavity، هذا يسميه transudate. اما exudate هذا usually negative. يعني ال exudate شنو؟ اكو for some things موجوده يسحب ال fluid، قوه يسحبها، يعني active، يعني اكو for some things موجوده بال peritoneal cavity، هو هذا يسحب ال fluid، زين، من ال blood vessels ويكون ال fluid، فيسميها exudate. ف transudate امتى يصير عندنا transudate؟ لما عندنا مثلا هي اساسا normal peritoneal cavity، ما بها اي pathology بال peritoneal cavity. ال pathology هي موجوده، يعني pathophysiology مالتها بال blood، either عندنا بروتين قليل، لما يصير بروتين قليل، البيون قليل بال blood vessels، بال intravascular، ايش راح يصير؟ ال osmotic pressure قليل. تعرفون شنو osmotic pressure؟ صابرين، احكي لي على osmotic pressure. في شو في اشهر طالبه. ها؟ ايه دكتور، ال osmotic pressure هي determined by the albumin، بروتين الالبومين. نعم، بس اللي بعد. لا، يعني هي مسؤولة عن سحب ال fluid to the within the vessel. ما شرط بال cells، بأني مكان. هي osmotic pressure from osmosis. اكو فرد material عنده pressure. هسه مثلا خلينا نجيب مثل بسيط، اجيب لكم بالبيت، بالمطبخ، خلي ملح ويما ماي، شوف هذا الملح يسحب المي اتجاهه. فبال blood عندنا osmotic pressure موجوده وعندنا hydrostatic pressure. ال hydrostatic pressure هي ضغط مع القلب، يعني القوه مع القلب، hydrostatic pressure. ال osmotic pressures ال chemical، ال material اللي موجوده بال blood، داخل ال blood، يسحب ال fluid من outside. طبعا الخليه بها osmotic pressure، وال blood vessel بها، interstitial fluid بها، كلها بها osmotic pressure، وبيناتهم حواجز cell walls، فيعتمد على ال pressure وين اكثر يسحب اكثر. احنا مثلا بال blood المسؤول عن osmotic pressure هي sodium، chloride، لان هذول الصوديوم عنده osmotic pressure، chloride عنده، كل ال element عندهم osmotic pressure بقياس خاص على الوزن الجزئي ماله، وعندنا بروتين ب osmotic pressure، وعندنا سكر هم ب osmotic pressure، كلهم هذول ب osmotic pressure. ايش قاعد يصير ال osmotic pressure الموجود بال blood؟ ايش قد رقمه؟ ايش قد هذا الضغط؟ نحسبها حساب بسيط حتى تتعلموها. ايش قد عندنا صوديوم بال blood؟ ايش قد كم ال equivalent؟ ايش قد الصوديوم بال blood؟ مريم، ايش قد الصوديوم بال blood؟ 154 milliequivalent. عافية، يعني تقريبا من 135 ل 154، very nice، قل 150. اذا صار عندنا 150 هي مع الصوديوم. كلورايد ايش قد بال blood؟ 4.5. لا، كلورايد، بوتاسيوم 4.5، كلورايد تقريبا 100، 110. عندنا هناك 150، 110، صار 260. عندنا بوتاسيوم 4، هذا صار 265. عندنا مواد أخرى يشي element صغار، صار 270. عندنا سكر، ايش قد بالسكر بال blood؟ ايش قد سكر بال blood؟ هاي ما تعرفوها؟ سكر بال blood هي بال milligram per deciliter. من 70 إلى 99. ايه احسبها 100. زين، 100 بهذا deciliter. اذا هذا عادة كل 18 ملي جرام ماء سكر يعمل جزيئة ماء سكر، فال osmolarity مالته حوالي 18 بالدم. وهسه قياسه، تعرفون القياس مال يختلف عن قبل، مثلا قياسات بالمختبر ما يقيسوها دائما بالملي جرام، يقيسوها بال osmolarity. زين، هذا عندنا صار تقريبا 16 17. ضل عندنا بروتين، الالبيومين هم عامل مهم مثل buffering تقريبا، كلش مهم البيومين. البيومين هم بي osmotic pressure، فال osmotic pressure مال blood مال سيرم يصير من 290 تقريبا الى 310، هذا الرقم تقريبا يصير ال osmolarity مال blood. فهذا يسحب ال fluid من ال tissue for intravascular area. طبعا ال tissue هم بي osmolarity، اي ال osmolarity مالته اكثر يسحب اكثر. فلما يصير عندنا البيومين قليل بال liver cirrhosis، اذا ال osmotic pressure مال ال blood راح يكون قليل، فما راح يقدر يسحب ال blood اللي موجود بال interstitial fluid كله. زين، فراح يصير ascites بال peritoneal cavity. فاذا هذا 1 قلنا بال liver cirrhosis بال hypoalbuminemia. بعد وين يصير عندنا transudate؟ يعني هنا ال pressure اللي موجود اللي يسحب ال fluid من ال tissue داخل ال vessels راح يكون قليل، راح يبقى fluid بال tissue. زين، هذا هو السبب ال transudate. Second cause، سبب مهم. دكتور، عندما يزداد ال hydrostatic pressure as in portal. لما يزداد hydrostatic pressure يصير عندنا peripheral edema، يصير ascites، يصير بال lung، بال heart، يعني بال heart failure ال hydrostatic pressure قليل، ما بيه ضخ قوي. زين، لما بيها ضخ، ما بيها ضخ قوي، ايش راح يصير؟ زين، ال fluid ما راح يدفعها زين كثير، فراح يبقى زين fluid، فهاي transudate. بعد يزيد ال pulmonary pressure. هو بال pulmonary pressure، okay، يزيد بال heart failure. عندنا بعد، عندنا بال renal failure. Nephrotic syndrome. ايه، nephrotic syndrome، very nice، و any chronic renal failure. زين، فبال renal failure، فاذا هاي كلها ال fluid transudate. نجي بال exudate، قلنا اكو pathology موجود بال peritoneal cavity، هذا ال pathology يسحب ال fluid from the vessel inside the peritoneal cavity. هاي متى يصير؟ لما عندنا infection، يعني لما يصير عندنا peritonitis، لما يصير عندنا tuberculosis، chronic disease، لما يصير عندنا tumor. اذا هاي كلها exudate. بعدين how we diagnosis؟ ناخذ fluid من ال peritoneal cavity. اذا ال fluid بال peritoneal cavity بيها بروتين كثير وبيها more blood cells، RBC، white blood cells، بيها كلها موجوده، بمعنى هذا exudate، هذا ال pathology inside the peritoneal cavity. اما هذا ال fluid زين وجه انه بيها بروتين قليل، بيها cells قليل، زين، بمعنى هذا transudate كالنضح. اذا واضح كثير شنو الفرق بين transudate و exudate، وهذا الفرق. فاذا بال liver failure راح يصير عندنا fluid بال peritoneal cavity، كلش fluid كثير يصير، يعتمد على ال stage ماله، stage of the liver failure. الاسباب مالها portal hypertension، يعني ال hydrostatic pressure عالي بال blood vessels. Hypoalbuminemia، يعني الالبيومين قليل عاده هذولي، ولما يصير الالبيومين قليل. Less osmotic pressure بالهذا، فراح يصير fluid بال peritoneal cavity. هاي الدسترون بال IDH، تعرفون الدسترون ايش يعمل؟ هاي aldosterone وال IDH، هاي hormones secrete from where؟ Aldosterone secrete from where؟ From the suprarenal gland، مو؟ وال IDH، antidiuretic hormone، secrete from where؟ Pituitary. Pituitary، عفية. فاذا ليش عندنا high aldosterone و high IDH؟ منو بس اللي يجاوب على هذا؟ يعني معناه يفكر ليش؟ دكتور، كلتنا نعرفها. يلا جاوبي. High aldosterone، هي شغل الالدوسترون تعمل sodium retention معاها water. عافية، fine. زين، ليش؟ Anti نفس الشيء، عافية، fine. يسحب ال fluid من ال descending ولا ascending ولا collecting tubule، fine. ليش بال liver cirrhosis، بال portal hypertension، aldosterone وال IDH عالي؟ هذا السؤال. لان ماكو metabolism لها، لان ال main عافيه، لانه liver عاده، liver يعمل destruction metabolism for this aldosterone وال IDH. ال liver ما يشتغل زين، فيزداد هذه الهرمونات بالجسم، okay. فاذا هاي الاسباب تقريبا، يعني most probably the cause of the fluid بال liver cirrhosis. زين، we must exclude other causes by investigation. خلنا، فاذا ال patient عنده liver cirrhosis، ascites، شلون نعالج ال ascites مالته؟ ننطي diuretic. ننطي diuretic. هاي خلينا نقول النقاط. اول شيء salt restriction، زين، نوصي ما ياكل الملح، نعطي diuretics، زين. اذا ما فاد نعمل abdominal paracentesis. ايش abdominal paracentesis؟ دكتور، سحب السائل. عافية، نسحب السائل، لانه هذا المريض بعد ما يقدر يتنفس، متروس بطنه fluid، ما يقدر يتنفس، انتهي. فنسحب يومي 1000 او 2000. زين، ايش ال side effect مال ال abdominal paracentesis؟ اذا عرفت يعني you are very clever. ممكن infection. بس فكري، ها. ممكن infection، contamination. Could be، بس اهم من هذا could be نعمل له asepsis technique، بس could be هذول عادة اكو بال fluid، زين، اكو protein albumin، فكل ما نسحب راح المريض يفقد البيومين، فيصير more hypoalbuminemia. هذا peritoneovenous shunt، ايش معنى peritoneovenous shunt؟ Shunt ايش معناها؟ توصيل. Peritoneovenous، توصيل ال peritoneal cavity بال venous system. نعمل shunt، نخلي tube بحيث ال fluid، لان الضغط ماله عالي، اعلى من ال venous blood، فيروح لل vein. زين، هذا اذا ما فاد TIPS اكو. اشنو TIPS؟ تكلمنا TIPS مختصر هذيك المره، تكلمنا عنه. Transjugular intrahepatic portosystemic shunt. عافية، very nice. Transjugular intrahepatic portosystemic shunt، يعني نعمل اتصال بال liver بين ال portal system وال systemic system through the shunt. هذا ال shunt ننزلها من ال jugular vein، يعني مثل stent ننزلها wire، نوصلها الى liver، هناك نعمل اتصال. طبعا هاي كلها اللي احنا ننزل ال wire بال jugular vein، يعني we are in systemic vein. نوصل على ال liver، ونوصل على ال liver نعمل communication هناك، نخلي shunt او مثل ما stent، خلينا نقول يعني قطع تيوبات صغار حتى يصير اتصال، لانه already portal vein dilated. زين، من يتصل على portal vein فراح صار shunt، صار اتصال. من صار shunt راح الضغط راح يقل بال portal systems. وإذا هاي كلها ما فاد، liver transplantation. هاي خلينا نقول هم يعني هم guidelines مال زين. start dose، عادة هذول نعطيهم spironolactone. زين، ليش ما نعطيهم؟ ليش نعطيهم spironolactone او ما يسموه بال Aldactone؟ نعطيهم اكثر شيء spironolactone. عندنا risk، عندنا diuretics، thiazide، furosemide، احيانا نعطيهم furosemide، بس mainly نعطيهم spironolactone. بالسوق يسموه Aldactone، 100 ملي جرام حبايه موجود، احيانا حبايتين، ثلاث حبايات، الى اربع حبايات ممكن ننطي. يلا، بس اريدكم يعني شويه، قبل شويه تكلمنا عنها او قريب من عنده. ال spironolactone طريقة عملها شلون؟ منو يعرف؟ furosemide شلون طريقة عملها، ولا ال Aldactone أو ال spironolactone شلون طريقة عملها؟ ال Aldactone أو ال spironolactone هي aldosterone antagonist، يشتغل على الالدوسترون، وقف الالدوسترون، ولهذا في زين في الالدوسترون كثير. وال furosemide هي as general diuretics، هي تعرفون ال loop diuretic يسموها، يشتغل على ال loop of Henle. فاذا نعطيهم spironolactone ونعطي progressive dose عادة، بعدين we keep the patient on Aldactone for long times، يبقى according، اذا سيطرنا بهذا okay زين. اذا ما فاد هذا، يعني مرضى ما يستفادون، قسم ما يستفادون، نعمل له paracentesis. نعطي paracentesis with albumin infusion، نعطي البومين وياه حتى لا يصير عنده hypoalbuminemia، وعاده عنده hypoalbuminemia راح يصير more. فاذا نعطي، نعمل له paracentesis with albumin. واذا هاي ما فاد، نعمل transjugular intrahepatic portosystemic shunt، واذا هاي ما فاد، liver transplantation. Okay. Any question for ascites as a general and ascites دكتور؟ case of portal hypertension؟ دكتور. نعم. دكتور، بس ال SAAG test شلون مبدأه وشلون نفرق بين ال exudate وال transudate والامراض اللي عن طريق ال SAAG test؟ اي test؟ دكتور، ال SAAG او ال SAAG test، serum serum ascites albumin gradient. نعم. دكتور، هو يعملون جماعة ال ascites، بس ما اعرف شنو المبدا مالته يعني. هو الغايه الاساسيه، احنا بال ascites اذا transudate ما بها albumin، okay، وما بها RBC، يعني البروتين ماله قليل، هاي كلها قليله، ال material كلها قليل بها بال transudate. بال exudate هاي كلها كثير، كلها موجوده بها، لانه reaction يسحب هاي كلها، يسحبها بها RBC، ب white B cells، بها البيومين، زين، الوزن بها بروتين more than 3، بينما بال transudate ما موجود. فبهاي ال test we can differentiate between the transudate and exudate. لما صار transudate، we go to the causes of the transudate، هي mainly heart failure، renal failure، hypoalbuminemia. يعني هذول المرضى kwashiorkor disease، هذول الاطفال شايفين هذول protein deficiency. زين، هاي الاسباب مالها. اما اذا exudate، يعني عندنا pathology inside the peritoneal cavity، either tuberculosis or peritonitis infection or tumor، موجود tumor or metastasis، intraperitoneal metastasis، هاي كلها يعمل زين exudate. Any question more؟ تمام، شكرا دكتور. بعد. زين. هاي فد guidelines for renal transplantation، بس هيك تشوفوها فكرة زين for liver hyper cirrhosis and how to do liver transplantation، شنو indication ماله، guideline يعني ما مهمة بالنسبة لكم تعرفوها ما تعرفوها، بس لازم تشوفوها كلش يفيدكم يعني. زين. Any question؟ احنا هسه خلصنا المحاضرات يعني مال biliary systems ومال anal canal، كلها خلصتها تقريبا، مجموعة في ال 14 محاضرة أو 12 إلى 14 محاضرة، زين، وبها مواضيع مهمة بالجراحة. يعني معظم الجراحة عندنا هي biliary systems، gall bladder و hemorrhoid و fissure وهاي الأشياء، فأريد يعني تركزون وتقرون، وما بس قراية تدرخوها، تفهموها. يعني هي المشكلة مالتنا، يعني طلابنا أكثرهم يركزون على الحفظ، بس إذا تسأل شنو السبب أو شيء ما يهتم. Any question؟ الطلاب اللي طالبوا على اساس بدون محاضرات اذا اضافيه بالسريري موجودين؟ طلاب، راح ننهي المحاضرة إذا ما عندكم أي سؤال أو أي comment.